Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki Otepoti, ki a Nanaia Mahuta, māngai o te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Nanaia. Tēnā koe, Scotty. E hoa te ture takutai moana i te tuatahi, arā te Rōpū Torangapū Māori e whakatakoto mai rā i ngā kōrero maha mō tēnei kaupapa. He tohu aha tērā ki a koe? He tohu pai mō Nāhinara. Mena ka pērā ngā whakaaro kei waenganui i te Pāti Māori, kāre rātou i whai mana ā rātou nei whakaaro kia whakakorengia te ture kia hoki atu ngā mea Māori ki te kōti. Kāre a John Key i tautoko tērā huarahi, Nāna anō e kī mena ka whakakorengia te, tērā o ngā ture me whakatū tētehi anō. Ana, ā, kua kōrero ia ki ngā, ā, ngā iwi leaders, ā, mā rātou hei whiriwhiri, mā rātou anō hei puta tētehi whakaaro, ā, ka pēwhea hei whakatika. He aha te hiahia o Reipa mō te Ture Takutai Moana? Ki ō mātou nei whakaaro, mēnā e hiahia ana a Nāhinara ki te whakapakari ake te ture, pai noa tērā. Mēnā e hiahia ana rātou ki te whakatū tētehi taitara tūturu, mā mātou anō hei whakaarohia. Kātahi anō tātou ka kite i a Tukoroirangi Morgan, koia tētahi i haere ki Ahitereiria ki te tirotiro i ngā whare herehere o reira. Me mahi tahi a Tainui me ngā umanga nō Ahitereiria ki te whakahaere whare herehere ki konei? Ā, ki tāku nei rongo kei te haere ia ki te titiro, ā, ki te, ā, ki te āta whakaaro, ā, mena he huarahi pai mō Tainui. Ki ahau nei, pai ki te whakatū i ngā whare herehere, kei reira ngā mahi mō ō mātou nei, ā, ā, iwi, ō mātou nei whānau. Engari, mō, ā, ki te taha whakahaere i ngā whare herehere, ā, maumau taima. Mena ka tangohia e te kāwanatanga ā rātou nei pūtea ka aha? Ka whakakīkīngia te pūtea o te iwi ki, ki ngā whare herehere, he take anō tērā. Mm. Me ō whakaaro, Nanaia, e pā ana ki te take nui o te wā, arā te pūrongo kua puta mai nei mō ngā raruraru pūtea ki roto i te Kīngitanga me te hiahia o Kīngi Tūheitia ki te heke ki raro. Oh, he kōrero raruraru tēnei nā te kairīpoata o te nūpepa kei, kei a mātou kei te Waikato Times. Kua puta ngā whakaaro mai i te iwi, waihotia ngā kōrero mō te iwi, mā te iwi anō hei whakatika, engari e pā ana ki te Kīngitanga, kei te pūmau tonu ō mātou nei mahi hei noho hei kaitiaki mō tērā taonga, mā te motu kē hei kōrero mō tērā taonga. Kia ora rawa atu koe Nanaia, pai tonu te korero ki a koe i tenei ahiahi, nga mihi.